Nyob zoo, hnub no kuv rov qab tuaj hais txog cov uas pog dag noj dag haus, cov pog vuab tsuab lim hiam no na. Tus maum yias liam txwv tom no na yom, tus maum yias dag noj dag haus khib nyiab liam txwv tom no, thiab tus pog Kab Zuag uas plhu ruam kab huam no. Ces ua ntej tshaj plaws kuv rov qab hais kuv cov lus qub rau nej na, ua zoo mloog. Nej nco ntsoov tias thaum twg cov pog lim hiam dag noj dag haus no tuaj ntxias nej nrog lawv ua lag luam, nej muab lawv cov suab kaw na, nco ntsoov qhov no txhob hnov qab sim neej lawm. Lawv tuaj dag nej ua lag luam, kaw lawv cov suab, xwj lawv, noog lawv kom ntau ntau yam no es kom lawv hais lus rau nej na, es nej muab kaw cia xa rau kuv. Ok. Ho cov uas lawv tuaj mus cem nej los ib yam nkaus. Yog hais tias cov no hu rau nej cem nej na, cem nej cov nej muab xov xwm rau kuv na yom, los nej muab kaw ib yam nkaus. Nco ntsoov no, ob qho no tseem ceeb tshaj plaws no, txhua zaug yog cov tib neeg no pawg, pab pawg no no xwb ces li cas los kaw tag li no mas, kaw lus kom tag li no, yog pab pawg no hu rau nej na, hais zoo hais phem los kaw tag li os, kaw tag li no. Ces kuv hais rau neb ob tug ntawm neb no, hais rau koj tus maum yias vuab tsuab, tus dev tuag, pog dev tuag tshaib dag noj dag haus liam txwv ntawm koj, thiab hais rau tus pog Kab Zuag plhu ruam kab huam no. Yog neb tsis xav kom kuv muab neb cov duab txiav dhos li no ntxiv na, neb tsis txhob coj kuv cov video coj mus txhais lus ntxiv no. Yog kuv tseem pom neb muab kuv cov video coj mus txhais lus, neb hais lus tshooj rau hauv na, ua li uas neb yog kuv no na, ces tom ntej no neb pom ib co ces tseem yuav haib tshaj cov no, haib tshaj cov no no. Cov no mas kuv ua txaus luag, kuv ua funny xwb os. Kuv ceeb toom rau neb na, yog neb txhob muab kuv cov video coj mus txhais lus, coj mus hais lus tshooj rau hauv ntxiv ces lwm zaus kuv tso neb li duab los kuv tso neb cov duab zoo zoo xwb na. Kuv tsis muab neb cov duab li no na. Kuv tshee no, kuv hais li cas li ntawd, kuv hais tau kuv ua tau. Ho yog tom ntej no ntxiv kuv tseem pom neb muab kuv cov video coj mus txhais lus hais lus tshooj thiab ces neb cov duab tom ntej tawm ntxiv ces kuv hais ncaj tias ha ha lom zem no. Kom neb nkag siab li ntawd na. Ces uas hnub no kuv tuaj piav txog lawv lub lag luam qab rooj na. Zaj lub no mas zaj lag luam qab rooj, tsis raug kev raug cai, txhaum cai, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhev. Cov Hmoob Nyab Laj los kuj dag, dag lawv li nyiaj los kuj dag, muag cov tshuaj tsis raug cai los kuj nyiag muag. Kuv piav txog qhov no na, ok, es nej ua zoo mloog cov video tom qab no, yuav ntev loo na, tab sis mas ua zoo mloog, muaj qab hau thiab pab tau nej na. Ces ntawm no no, ntawm no yog uas nyob rau lub xeev yog California yog, ok. Kuv kuj tsis paub ntawm Meskas no zoo li nej xav thiab yog, tab sis nej nyeem ces nej yeej pom tej no mas yog. Lawv yeej sau li cas, lawv sau tias sprayer yog, Fab Kis ces hais ntawd na. Fab Kis ces tias sprayer cool off the state of California yog country of Alameda, Alameda, hais cas. Qhov no Fab Kis nyeem tias Alameda, Fab Kis nyeem ntawd no, Meskas kuv tsis paub Meskas nyeem li cas, tab sis mas nej to taub mas. Ces no tus nab npawb foob na yom, tus nab npawb foob lub tuam txhab uas lawv tias lub tuam txhab yus hauj yus hem yus hu yus ho no, ok. No tus nab npawb foob na. Ces ua zoo mloog na. Ces nej ntsia na, kuv muab nws, kuv tsis nyeem nej mloog os, txawm kuv nyeem los kuv nyeem ces kuv nyeem lub suab Fab Kis xwb ces nws fab nim yom, kuv nyeem ces kuv nyeem li Fab Kis hais lus na ces nej tsis to taub lawm. Ces nej cov nyob Meskas teb ces nej mam nyeem nej no. Ok, kuv muab no nej muab daim video nres nej mam nyeem na, txoj cai tam sim no lawv foob no. Lawv twb foob ntev 2014 2015 os, tab sis mas nej yeej paub tias txoj kev sib foob nws tsis yog sai sai na yom, txoj kev sib foob hais txog foob tej tuam txhab foob tej kev lag luam nws foob nws siv txog li xya yim xyoo thiab yom, tej zaum ces 10 xyoo thiab na. Ces tam sim no ces lawv twb foob puag thaum 2014 los 2015 os. Ces tiag tiag ces lub tuam txhab no nws twb tsis muaj cai muag cov tshuaj tawm no tiag tiag na. Tau kuv tias maum yias vuab tsuab qias neeg lim hiam ntawd, lawv tsis kam tso lub npe tawm vim li cas, vim tias lawv twb paub tias muaj teeb meem lawm na. Qhov no nej puas paub? Cov niag pog dag noj dag haus na, txhaum cai na tam sim no. Ces, ok, ces no daim kuv tso nej saib no ces kuv ntxiv mus daim tom ntej no, ok. Ua zoo mloog no, tej zaum yuav ntev loo thiab tab sis mas nej mloog cov no tag nej nkag siab tias lawv cov no ces ua lag luam twb tsis raug kev cai, lag luam qab rooj xwb mas. Ces no na, no yog, nej mam nyeem no los, nej mam nyeem, nej paub paub nyeem nej mam nyeem no. Ok. Txhais tau tias cov tshuaj no yom, cov tshuaj lub tuam txhab yom, lawv lub tuam txhab yus hauj yus hem yus hu yus ho yus em no na yom. Lub tuam txhab, lub tuam txhab no na, nws yog txhais, yog nej cov paub ntawv Meskas ces nej mam nyeem no, ok, nej mam nyeem no. Kuv hais kom cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog thiab Hmoob Thaib kom lawv to taub xwb, kuv hais kom neeg nkag siab xwb os. Kuv kuj tsis paub ntawv Meskas thiab no, tab sis kuv yeej paub me me ais nais li uas txoj plaub hau thiab. Ces cov tshuaj no lawv txhais tau tias yog koj uas siv ntau mus rau koj lub cev ces tsis zoo no na. Txawm li kuv hais raws li cov ntawv uas lawv sib foob no, no mas tsis yog kuv xev, tsis yog kuv lam hais na, pov thawj nej saib ntawm no na. Kuv hais raws li cov ntawv lawv sib foob no xwb os. Ces koj siv ntau mus koj mob uas koom xej yom, nej tias mob cancer yom, Thaib tias mob cancer yom. Ces mob cancer no nej paub mas mob koom xej cancer no. Thiab yog koj siv ntau mus ces ua piv txwv tias nej lwm hnub koj muaj me nyuam los koj tus me nyuam nws muaj teeb meem na, koj tus me nyuam koj muaj hauv plab na ua rau nws muaj teeb meem yom, tej zaum nws kuj tsis puv pua los tej zaum nws muaj pas has teeb meem tej ntawd na. Ok. Ces nej mam nyeem na, nej cov kwv tij Hmoob nyob Meskas tej nej mam nyeem na, qhov no kuv nrhiav pov thawj nej saib. Kuv hais raws li lawv sau hauv no, cov no mas tsis yog kuv hais na, kuv hais raws li lawv sau no xwb os. Ok. Pov thawj nyob qhov no no ces kuv mam tso ua ib daim peb rau nej saib thiab. Saib na, nej cov ua li kuv hais nej cov paub ntawv Meskas nej mam nyeem na, nej mam nyeem. Nws muaj ntau ntau qhov yom, lawv yeej tso nom tswv mus soj ntsuam cov tshuaj yom, nram lub xeev California yom, xws li nej pom no yom, by the California Attorney General dab tsi ntawd no yom, ok. Nej mam nyeem cov no no. Ces muaj ntau yam txhaum cai na yom. Tej no tej lus doov tej no 0.5, 15, UG, bla bla bla, tej no tej lus doov tej lus nom lus tswv ces peb tsis paub xyov lawv txhais li cas thiab. Tab sis nej cov uas nej kawm ntawv siab siab ces nej to taub no los, ok. Ces lawv yeej tso nom tswv soj ntsuam yom, ces tiag tiag ces lub tuam txhab uas lub tuam txhab you how, you he, you hu, you ho, you e no na. Ces tiag tiag lub tuam txhab no twb tsis muaj cai muag cov tshuaj no tawm lawm no. Lawv tseem muaj teeb meem nyob rau tom xas tom khuaj na, tom xas na, ok. Maum Yias vuab tsuab khib nyiab dag noj dag haus. Koj lub qe tsw lwj ces no kuv muab tsoo tag Maum Yias. Tau nej tuaj nej tias tsis pub tso lub npe tuam txhab tawm. Thaum nej muab cov tshuaj coj los khauj xab nas na yom, thaum nej muab cov tshuaj coj los khauj xab nas nej muab tig no ntawm lub koob thaij mas, nej muab lub npe you how, you hu, you he, you e no nej muab tig tsis pub pom li os, vim nej paub tias txhaum txoj cai no ces nej tig qhov cov niag ntawv me me ais uas pem twb tsis pom na. Tab sis tu siab kuv tsis muab rub tau los loj loj twb pom tias yog cov tshuaj ntawd xwb na. Maum Yias, Maum Yias khib nyiab, pog vuab tsuab dag noj dag haus. Kuv twb hais koj tias koj thab ncaj tus me nyuam yaus tus baby no yuam kev lawm tam sim no na. Peb cov no me nyuam yaus xwb na, tab sis mas hais ncaj na, nej thab ncaj cov me nyuam yaus uas hlwb nom hlwb tswv hlwb huab tais no lauj, hlwb txwj ntsis, pov tswv. Peb cov no thaum peb hais lus tas los, peb hais lus txaus luag, thaum kuv ua funny kuv ua tas los mas kuv zoo li me nyuam yaus xwb os. Tab sis thaum kuv ua tus tib neeg uas serious tuaj mas, ua tib neeg laus tuaj mas, koj mloog mas chob koj pob ntseg kiag xwb na. Cav vaib na, meej ni na, hiaj xav. Ces no yog cov ntaub ntawv na, cov ntaub ntawv. Ok, ces cov ntaub ntawv uas lawv sib foob yom, raws li lawv sib foob nyob rau lub xeev California yom, vim tias lub tuam txhab no nyob rau California na. Ok, nej ceev faj tshaj plaws no, nej pom thaum twg lawv, thaum uas Maum Yias vuab tsuab lawv coj cov tshuaj tuaj qhia rau nej saib, lawv yeej tsis muab lub npe rau nej saib yom, lawv muab lub npe zais tig tod tig tod tig tod, tab sis kuv twb ntes tau hnub ib kuv twb tso nej saib ne, kuv mam rov muab nej saib no, kuv twb muab rub los loj loj ne, nej twb pom tias yog cov tshuaj no xwb na. No kuv hais raws nkaus cov ntaub ntawv no, no mas tsis yog kuv xev, tsis yog kuv lam hais, tsis yog kuv xav rhuav no. Tsis tag li ntawd na, Maum Yias vuab tsuab dag noj dag haus khib nyiab, lawv twb ntiav ib lub kwv yog ib lub tsev soj ntsuam kuaj cov tshuaj no na. Lub tsev no twb kuaj cov tshuaj no nws tsis pass, nws tsis pham na, nws tsis dhau lawv txoj cai na. Nws tsis dhau txhais tau tias tam sim no lawv tsis pub muag tej tshuaj no tawm, lawv tseem yuav hais cov plaub kom tag tso no na. Tab sis nej twb muab nyiag muag, nej twb muab lawv lub npe coj mus ua luam na, tau kuv tias nej ua luam qab rooj no, Maum Yias vuab tsuab dag noj dag haus. Nej ceev faj no, tus no na, tus pog no mas ceev faj no, tus pog no ces zoo yam nkaus uas nws yuav muab tej yam dab tsi lom nej los yog nws muab tej yam dab tsi ua kom nej noj kom nej tuag nej muaj mob muaj nkeeg os, nws lub tswv yim mas zoo ntawd no. Ok, nej ceev faj tus Maum Yias vuab tsuab no no, tus no muag khoom dab tsi rau nej txhob yuav li os. Xws li cov tshuaj no na yom, txoj cai nej pom cov ntawv pov thawj kuv muab nej saib no na, lawv twb tsis pub muag na, twb hais tsis tau tag hais plaub tsis tau tag na, tus Maum Yias vuab tsuab no coj los muag rau nej na. Es nej tseem noj mus rau nej lub cev thiab, nej mam li xav no. No kuv hais raws li cov ntawv foob no xwb os, cov lus no tsis yog kuv hais na, cov ntawv sib foob no no, ok. Hais tias cov tshuaj no lawv kuaj lawm, lawv xa lub tsev no mus kuaj, tsis dhau txoj cai na, txoj cai tsis tso lawv muag tseem sib hais na, txhais li ntawd lawm. You understand me? Pog vuab tsuab. Qhov uas tsis dhau na, ib qho uas tos tsis dhau txoj cai, lawv kuaj cov tshuaj cov zoo li muaj hlau nyob hauv na, yog hlau Mes Kas hais cas muaj left, tsis hais li ntawd no sub, kuv hais meej tsis meej tsis paub na, tab sis mas kuv hais lus Fab Kis mas kuv txawj hais. Zoo li tias muab hais lus Hmoob ces nws muaj hlau nyob hauv no mas, muaj tej hlau tej txhua tej ntawd nyob hauv no, piv txwv li ntawd na, ok. Tej yam ntawd ces yog tib neeg noj mus rau lub cev ces tsis zoo na, thiaj ua mob cancer, yog Thaib tias cancer, peb Hmoob tias mob kab xeb no mas zoo li ntawd na. Nej ntsia qhov no, qhov no na, qhov kuv hais tias thaum tus maum Yias vuab tsuab ntawd lawv muag cov tshuaj rau nej na, yog lub tuam txhab ntawm lawv lub you how you have you who you ate no xwb na, ok. Vim li cas? Nej ntsia yom, lawv muab tig tag kom nej txhob pom lub npe vim tias nws tam sim no lub tuam txhab nws tseem muaj teeb meem nrog rau tom tsev hais plaub na, lawv tsis tau pub muag na. Lawv twb kuaj tau tias cov tshuaj no nws muaj teeb meem no na. Es thaum tus maum Yias vuab tsuab no lawv coj tuaj muag ces lawv tsis pub lub npe rau nej pom li no, vim tias tseem txhaum txoj cai tam sim no, nom tswv Amelikas tsis tau tso cai tias nej muag tau, lawv tseem sib foob hais tsis tau tag na. Ok, lawv tsis tso cai rau muag no, ok. Ces lawv thiaj li muab tig, nej pom no txhua txhua zaug lawv los ua maum Yias cov ua cov qhev na, kuv tias cov qhev na, cov nqa quav nqa zis, nqa maum Yias quav zis pov tseg na. Nej ntsia thaum lawv los muag cov khoom no no, kuv twb pom pom lawv muag tab sis kuv tsis tau hais lawv lub npe xwb, peb hnub kuv mam hais lawv lub npe os. Kuv hais no nej yeej paub tias nej leej twg no, nej yeej paub tias nej leej twg, kuv yeej pom tag nej tuaj muag, nej muab tig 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 kom txhob pom lub npe ces kuv twb paub tias yog cov no xwb os. Ces nej ntsia li kuv hais nej na, thaum lawv tuaj muag cov tshuaj no ces lawv yeej tsis pub nej pom li os, lawv muab tig na. Lawv muab lub nab tig os, lawv muab lub npe thaiv na, lawv lub npe tias you how you have you who na, lawv muab tig na. Nej ua zoo saib txhais tes lawv tuav ntawd, lawv thaiv lub npe tas li na, txhais tes nej zoo saib na, lawv thaiv lub npe tas li na, lawv tsis pub lub npe nej pom li os. Lawv yeej muab lub npe thaiv lawv mam tig rau nej. Nej ntsia tus tib neeg tus cwj pwm na, thaum nws saib pob khoom thiab qhov khoom ua ntej nws tso rau nej saib, nws coj los rau nej saib pem no na, nws muab lub npe thaiv, muab txhais tes tuav lub npe ces mam tig qhov khoom rau nej kom txhob pom lub npe. Vim tias cov tshuaj no na, nws tseem txhaum cai nyob rau teb chaws Amelikas na, nws txhaum txoj cai lawv tsis pub muag tam sim no na, lawv tsis pub muag na, ok. Nej zoo ntsia, nws muab tes thaiv kiag thaiv kiag lub npe tas li na, tab sis yeej yog cov tshuaj tau lub website puas tag kuv muab nej saib xwb na. Ib pliag qhov no video no tag nej mam saib cov duab na. Tib co xwb na, YOR no yog, yo, tib co xwb na. Nej ntsia, thaiv lub npe tas li lawm, nej ntsia, nws muab tes, nej twb pom hais tias nws saib nws muab lub npe thaiv lawm nws mam muab coj los rau nej ntsia. Maum Yias, Maum Yias, ua cas koj thab ncaj tus me nyuam yaus no ntse tag npaum koj puas ntshai tus me nyuam yaus no? Nej ntsia, lawv muab lub npe thaiv tas li sis mas tib co xwb. Nej cim zoo, nej saib zoo daim duab no na, nej mus saib hauv lub website na, tib co, lawv muab lub npe thaiv sab tod xwb na, lawv tsis tso lub npe rau nej pom xwb no. Txaus luag, ua kuv xav luag dhau. Ua niag qhab nab no tsis ua cas tsis yeej kuv li lus, nej kaw tawm tuaj thov txim Hmoob xwb lauj, nej yuav hais tsis yeej kuv li lus. Nej ntsia txhua txhua zaus nws ua na, txhua txhua zaus nws ua na, nws yeej muab tes thaiv lub npe tas li lawm. Yeej tsis pub nej pom lub npe na, pom cov duab thiab pom cov ntawv nkaus xwb. Nej cov no xwb na, nej pom cov puas tas ne? Nej pom los cov puas tas nws tuav ces cov no xwb, tab sis nws muab thaiv nws tsis pub nej pom cov no xwb mas, nws muab tig sab tod los xwb na. Kom nej nkag siab li ntawd, cov no xwb mas. Nej ces nej lub qe tsw lwj ces kuv muab tsoo tag lauj. Ua yuav ntshe nej tawm tuaj ua video pe thov lawm xwb lauj, kom Hmoob zam txim rau nej xwb lauj, thov tias nej tau dag no xwb lauj, qhov no thiaj pab tau nej nkaus xwb no. Nej pom los, lawv muab lub npe no thaiv lawv tig sab tod nej saib tas li na. Nej ntsia na, kuv mam muab nws zoom loj loj nej saib no. Hais tias cov tshuaj kuv hais lub npe no xwb, nej pom qab na. Maum Yias vuab tsuab koj puas pom na, koj twb pom ne, sau cas qhov no na. Koj pom no yog lub paj lawm yom, qhov no sau cas na. You how, you have, you who, you at, you all, you oh my god. Ok. Maum Yias vuab tsuab, ua cas koj mus thab ncaj tus me nyuam yaus no, niaj hnub no koj pw tsis tsaug zog es noj mov los tsis poob plab ho pw los tsis tsaug zog. Tsim tsheej tag hmo 4-5 moos kaj ntug lawm tsim tig toog ua npau suav hais tias pheej tseem muab koj ntswj pob ntseg no. Nej ntsia no, no yog pov thawj na. Kuv tib neeg no kuv ua tsis kuv nyiam pov thawj xwb, tsis muaj pov thawj kuv tsis hais na. Tej kev dag noj dag haus Maum Yias dag Hmoob Nyab Laj dag Hmoob Nplog Hmoob Thaib no tsis muaj pov thawj kuv tsis hais ib sim neej no. Nej puas pom tias nyob nyob kuv lam tuaj mus cem ib tug tib neeg twg? Cov tib neeg ua lag luam nyob rau fuab cua no coob npaum li cas, puas leej xwb no Hmoob na, nej puas pom kuv tuaj mus cem leej twg? Thaum ib kuv tawm tsam Malis Kws no, ok. Vim tias thaum ib mas Malis Kws muag cov khoom muaj moo no, es qhov no ces kuv thiaj paub tias dag no no. Ces qhov ntawd ces hais tag no, tag lawm ces kuv twb tias kuv tsis hais Malis Kws, kuv tsis hais li os, kuv tib neeg kuv hais li cas li ntawd no, kuv tsis hais os. Ces zaum no zaum thib ob ces kuv hais yog tus maum yias vuab tsuab dag noj dag haus tus poj dab ntxwg nyoog no xwb na. Vim cas kuv hais tus maum yias vuab tsuab no? Nws yeej dag ne, nws yeej dag cov Hmoob Nyab Laj poob nyiaj tag coob npaum li cas. Kuv lub xov tooj no nej puas paub na, kuv pw txog 3 4 moos kaj ntug na deeb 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 xwb na. Vim tias lawv muab kuv cab mus rau lawv ib pawg yom, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj lawv muab kuv cab mus rau lawv lub group na, ces lawv hais lus yom. Ces kuv mus mloog lawv hais lus na. Tus maum yias vuab tsuab no ces tseem tsis dag thiab mas kuv hais nej tias nej twb muab kuv tus tshee no lub caj dab txiav kiag na, yog tsis dag thiab na, heev tuaj me, tuaj hauv ib tshooj TV me, tuaj hauv ib tshooj TV Hmoob me, kuv nrog koj sib tw hais lus me, kuv coj cov Hmoob Nyab Laj tuaj thiab. Tuaj me, koj puas kam xwb mas, koj tsis txhaum koj tawm tuaj, ua cas koj tsis tawm tuaj koj tsis khiav nkaus thiab? Vim koj txhaum, koj txhaum, koj ntshai, koj tsis muaj lus teb kuv li na. Kuv cov lus kuv yuav nug koj koj teb tsis tau na, thiab cov kwv tij Hmoob Nyab Laj yuav nug koj koj teb tsis tau na, heev tuaj me, tuaj hauv ib tshooj TV peb hais me. Ces nej ntsia qhov no no, yog cov tshuaj no xwb no, tab sis nws muab thaij deb deb xwb no, nej pom kuv twb muab ua loj loj nej pom yom. Lub npe no twg lub na, nej ntsia saib. Maum yias lub me yus hauj yus hej mus lub no na. Thiab thaum lawv thaij ces lawv muab tso deb no yom, lawv muab tso deb no ces tso no kom txhob pom ne. Lawv ruam txog qhov no na, ruam txog qhov tias peb muab ua tau loj loj los saib na. Es tus maum yias khib nyiab no tias ntse rau nej xwb no, rau kuv ces kuv hais ncaj tias me nyuam yaus xwb no. Kuv cov paus kuv twb tsis pub nias na, ok. Ntse mas tsum ntse li kuv. Tsis muaj tus qhuas yus yus qhuas yus, tab sis mas hais ncaj yus yeej ntse thiab ne. Kuv tsis ntse ces kuv rhuav tau koj mas, kuv rhuav tau koj ces kuv ntse mos. Kuv muab tau pov thawj tuaj rau koj ces kuv ntse mos, tej no mos. Leej twg muab tau pov thawj rau koj? Kuv na. Npam khaj exas. Rub nej saib ib zaug ntxiv no tias kuv tus no kuv hais lus kuv tsis dag, tsis tseeb kuv tsis hais no, nej pom no kuv rub nej saib loj no, ok. Nej ntsia hauv qab no no, puas yog? Lub npe no puas yog lub maum yias vuab tsuab tuaj mus hais nyob rau hauv Zeej Xeeb tshooj YouTube na? Yus hauj yus hej yus hu yus e yus o no na, yog na ne ne. Yog nej cov pom tsis zoo kuv mam nyeem ib tug ntawv ib tug ntawv nej mloog na. Tus ua ntej no tus Y O O H E E L T H. Ha ha, my God, maum yias koj ces zaum no ces kuv muab koj hlawv koj hluav li os. Kuv tsis tso koj tseg, koj tus koj na, koj xib xub tswv yim nrog kuv xub me maum yias xub tuaj. Koj ntse tuaj tawm tuaj, kuv tawm ib daim koj tawm ib daim tuaj tuaj no, yog koj tsis txhaum no kuv tawm kiag ib daim koj tawm kiag ib daim no. Tab sis koj yeej paub hais tias kuv hais yog tag nrho, kuv muaj pov thawj txaus txaus na, pog vuab tsuab. Ces nej ua zoo mloog na. Maum yias lawv cov no hauj lwm qab rooj xwb no, ok, hauv qab rooj xwb no. Lawv cov tshuaj no, lawv lub tuam txhab no tam sim no no, nws muaj teeb meem nrog tom xam no, xam hais plaub na, ok, nyob rau California, ces lawv tsis pub muag, ok. Tam sim no ces txhais tias lub tuam txhab no na, lawv lub tuam txhab no ua tsis tau dab tsi, lawv lub yus hauj yus hej no na, ua tsis tau dab tsi no. Ces lawv lam muab lub no, lub npe coj tuaj tiv thaiv lawv ntsej muag xwb no. Ces lawv siv lub tias Ultra Finder na, ok, lub nej pom maum yias mus thaij cov ntawv daj daj nram qab kheej kheej puag puag ncig na. Kuv mam nrhiav tau tau, kuv mam nrhiav daim duab nej saib no, tos me me. Nej pom qhov no los? No na, lub npe no na. Tiag tiag mas lawv nyob rau qhov no no, tab sis lawv muab lub niag yus hauj yus hej ntawd coj los thaiv ntsej muag xwb na, ok. Lub no los twb tsis tau kev tso cai no, raws li kuv paub lub no na, lub no na, lub no na, ok. Nej mus tshawb, kuv mus tshawb kuv tsis pom nyob hauv qhov twg li no. Ces txhais tau tias qhov no lawv tsis ntshai vim li cas? Lub npe no yog lub npe no tsis tau muaj teeb meem nyob rau tom chaw hais plaub tom xam no, lub npe no na, ok, Ultra Finder no na tsis tau muaj na. Ces lawv mus siv lub npe tod, lub npe tod thaum ub mas sau npe tawm cia lawm tab sis nws muaj teeb meem lawm yom, ces lawv muab tod coj los npog ntsej muag, ces lub no lawv thiaj muab plhus tso tawm lub npe no xwb. Lub npe no mas tiag tiag twb tsis raug cai thiab os. Lub npe tam sim no maum yias sawv no na, ces lawv hauj lwm qab rooj xwb ces vim li cas lawv, vim li cas, yog vim li cas, vim li cas thaum nej mus, lawv muag tshuaj rau nej, vim li cas thaum nej mus nrog lawv sib tham nyob rau hauv lawv group, lawv pab pawg hauv, lawv lub Zoom hauv, lawv qhov chaw sab laj hauv, lawv thiaj tsis kam kom nej muab lawv lub npe hais tias yus hauj yus hej yus hu yus e no tso tawm ib sim neej, vim tias tam sim no tseem muaj teeb meem nrog tom chaw hais plaub tom xam no, ok. Lawv tsis muaj cai muag cov tshuaj ntawd tawm na, txhais li ntawd na, tam sim no lub sij hawm no tsis tau muaj na, ok, tsis tau muaj cai na. Cov ntawv puas tag kuv tso nej saib ne, nej puas pom? Rov qab muab nej saib nej thiaj nkag siab no. Lawv cov ntawv sib foob na nej puas pom? Cov ntawv sib foob no na. Ces twb vim tias lub tuam txhab uas lawv niag tuam txhab yus hauj yus hej no, nws tseem muaj teeb meem loj li loj twb tsis tau tag na. Kom nej nkag siab li ntawd. Ces txhua txhua zaug nej muab kiag lub npe no tso plhuav rau hauv nej tus Facebook ces Maum Yias pab niag khib nyiab pab niag pog dag noj dag haus no hu xov tooj tuaj muab nej cem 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 cem. Qhov no nej twb hais rau kuv ne, nej tso plhuav lub npe ces lawv hu tuaj nej cem kom rho mas rho, yuav tsum rho mas rho tam sim li xwb. Vim hais tias lub tuam txhab no na, nws tsis tau kev tso cai ua luam muag lawv tej khoom no tawm thiab nws tseem muaj teeb meem nrog rau tom lawv lub xeev uas chaw hais plaub nram California na. Ok, nej nkag siab vim li cas los? Nej nkag siab vim li cas tus Maum Yias vuab tsuab no tsis kam nej muab lub npe no tso tawm ib sim neej rau qhov twg li? Qhov no na qhov tseeb na, lawv hauj lwm qab rooj xwb na. Lawv muab tshuaj coj los qhuaj xab nas rau nej, lawv tuav coj los rau nej saib los lawv tig sab tod xwb kom txhob pom lub npe no na. Tsov tom vuab tsuab khib nyiab Maum Yias, ua cas koj mus vuab tsuab npaum koj na? Maum Yias, koj thab ncaj kuv tus me nyuam yaus ces koj ces kawg khaub hlab lauj, khaub hlab tiag tiag. Ib tug tib neeg no nej puas ncaj ncees? Puas ncaj ncees? Ib txoj lag luam na, lawv hais cas, Maum Yias vuab tsuab hais cas nej, nej txhob coj lub npe no mus hais tawm, txhob coj mus nthuav tawm, txhob coj mus qhia leej twg no. Nej nug Maum Yias tias yog vim li cas, Maum Yias teb cas rau nej? Kuv twb tau cov lus tag na, Maum Yias teb cas rau nej? Maum Yias teb rau nej tias lub tuam txhab no mas ua hauj lwm zoo heev, muaj nyiaj heev, nrov heev mas tsis txhob pub tib neeg paub tib neeg tawm, tawm rau qhov twg tib neeg paub thiab tib neeg hnov tib neeg pom li. Maum Yias, Maum Yias, ua cas koj mus dag tau cov pog laus laus es hlwb teb teeb toob na? Sim neej no na, sim neej no lub tuam txhab twg ua hauj lwm tau nyiaj ntau ntau thiab mus zoo zoo es yuav tsis qhia teb chaws paub na? Lub tuam txhab twg na? Peb tsuas muaj hais tias thaum peb ua lag ua luam no, peb lub tuam txhab tau nyiaj ntau heev, tib neeg nyiam heev, nkag coob heev, peb tsuas muab tshaj tawm tshaj tawm tshaj tawm tso kom thoob ntiaj teb xwb na. Ib yam nkaus li uas lawv qhuaj xab nas nyob hauv TV na. Lawv tej tsheb zoo zoo yom, lawv tej khoom zoo zoo yom, lawv coj mus qhuaj xab nas nyob rau hauv TV na, hauv news na. 1 nas this na lawv them txog pua pua txhiab dollar xwb na, vim lawv xav kom lawv qhov khoom lawv muag tau na, ok. Twb tsis hais nas this na, nej pom tias qhuaj xab nas nyob hauv cov news yom, lawv hais vib nas this xwb na, second xwb na, 10 second, 5 second, 15 second xwb na, lawv them txog, yog tias qhov khoom ntawd tsis nrov heev mas tsis kim na, muab piv txwv tias ib nkawm khau Nike yom, cov khau Nike, Reebok yom, hais Nike no xwb mas, cov khau ntawd na lawv coj mus qhuaj xab nas na ib ntsaig muag xwb na. Ib tug tib neeg rau nkawm khau ntawd khiav khiav ib ntsaig muag thiab ib paj paws xwb na, luag them txog lab dollar xwb na. Koj tus Maum Yias vuab tsuab ntawm koj na, es niam tias lub tuam txhab no mas nrov heev tau nyiaj heev mas txhob tso tawm tib neeg paub, txhob pub tib neeg pom. Pog wb npwb, ua cas koj mus ruam tau npaum koj na? Koj dag tau cov me nyuam yaus thiab cov pog laus uas hlwb qeeb qeeb nyob pem toj siab xwb no. Kuv tus me nyuam yaus uas koj saib tsis tau no na. Hnub twg koj tau tus txiv zoo li kuv mas ntshe koj mas ntshe xyov hmoov dab tsi. Yog koj tau tus txiv ntse li kuv mas ntshe koj mas ntshe ho yam dag lauj. Yog koj tsis tau tus txiv zoo li kuv txhob zog koj tus pub thaub xam ntawm koj na. Koj tsis tau tus txiv zoo li kuv tus channel no lub hlwb no thiab na, mas sim neej no mas ntshe koj dag loj tshaj. Vim tias kuv lub hlwb zoo tshaj koj lub lawm. Tab sis mas zoo qhov tias Vajtswv Yawm Saub tsis pub kuv los ntsib tus tib neeg lim hiam qias neeg vuab tsuab li koj. Ok, Vajtswv Yawm Saub tias channel koj txhob mus ntsib tus pog vuab tsuab no na, vim tias koj hlwb zoo heev koj ntsib tus pog vuab tsuab no ces nej yuav dag teb chaws no. Ua tsaug no Vajtswv Yawm Saub, koj txhob tso kuv los ntsib tus tib neeg qias neeg vuab tsuab li tus pog Maum Yias no. Koj nkag siab los? Tau kuv ntseeg Vajtswv, Vajtswv yeej zoo tiag tiag, Vajtswv tsis pub kuv los ntsib koj. Tsov tom vuab tsuab, tsov tom vuab tsuab. Ok, nej noog kuv nthe no tab sis mas kuv tsis chim os, kuv nthe kom peb mloog kom lom zem xwb os. Tab sis mas thaum txog los kuv kuj luag thiab no los ok. Ces txhua yam kuv hais no tseeb tag nrho no, nej ceev faj no, ceev faj no. Nej yeej paub tias thaum ua li kuv hais nej no, kuv hais dua ib zaug ntxiv os. Nej yeej paub tias thaum uas nej mus kawm nyob rau hauv na yog, tus Maum Yias no yeej hais tias txwv tsis pub nej thaij duab, txwv tsis pub nej thaij video, txwv tsis pub nej muaj lub npe nej tej mus tshaj tawm tso qhov twg, vim hais tias lub tuam txhab no nws tseem txhaum txoj cai nyob rau teb chaws Amelikas na, xeev California na, nej paub los? Raws li cov ntawv nej pom qhov no na. Qhov no mas tsis yog kuv hais os, pov thawj nyob ntawm no. Tsis yog tias kuv xav ua rhuav lub tuam txhab, kuv xav rhuav niag Maum Yias no kuv hais, kuv nrhiav tau pov thawj no na. Nej yuav hais li cas hais tuaj. Maum Yias vuab tsuab, tawm tuaj hais koj zaj no, thiab coj kom tau koj tus nai ntawm lub tuam txhab no tuaj zaum tsaws hais rau peb mloog no, ok. Coj kom tau tuaj zaum tsaws hais rau peb mloog no. Pej xeem kwv tij Hmoob neej tsa nyob thoob plaws ntiaj teb, nej saib na, tus Maum Yias no puas coj tau tus huam nab, tus cauj khoom ntawm lub tuam txhab no na, tuaj zaum tsaws hais rau peb saib no. Zaum tsaws hais rau peb saib os, Txawm nws yog Suav nws tsis paub lus Hmoob los mam txhais lus Hmoob tom qab tsis ua cas li, nws hais lus Meskas mam txhais xwb, nws hais tso ib tug txhais xwb. Coj tau tuaj no Maum Yias na, yog lub tuam txhab no muaj tseeb tsis txhaum cai na coj tuaj no, ok. Tos koj no, kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, nej saib no kuv daim video no tawm tag Maum Yias vuab tsuab no na, coj puas tau tus Suav ntawm lub tuam txhab no tuaj zaum tsaws hais txhais cov lus rau peb mloog, seb nws puas muaj peev xwm no tus Maum Yias na. Ok, nej ntsia tus Maum Yias vuab tsuab no na, twb tsis yog nws dag cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, cov tshuaj los nws tseem dag thiab na. Nws tseem muab cov tshuaj Amelikas twb tsis tso cai muag coj los muag rau nej noj nej nqos nej haus, nej puas ntshai na? Raws li cov ntawv uas kuv tso nej saib no na, tau kuv rov muab nej saib no, ua kab mob ua mob rau nej ho, no mas tsis yog kuv hais os, no kuv hais raws cov ntawv pov thawj no na. Nej ntsia no na, no ntawv pov thawj no, no tsis yog kuv hais no. Cov ntawv uas lawv sib foob tom xam hais plaub na. Hmoob hais tias mob kab xeb yom, Hmoob hais ntawd mob cancer yom, Thaib tias mob cancer yom, Fab Kis tias mob cancer yom. No ne lawv so ne, nej pom qhov ntawd dub los? Qhov no ces Hmoob tias mob kab xeb yom, Hmoob hais ntawd no, cancer yom, cancer yom, ok. Tsis yog kuv hais os, kuv hais raws lawv cov ntawv sib foob tom xam hais plaub, tom qhov chaw hais plaub no, ok. Kuv tsis yog tias kuv tsis muaj pov thawj kuv lam hais, kuv tsis lam hais na. Kuv hais raws cov ntawv no, kom nej nkag siab li ntawd na. Tus Maum Yias no dag tsis dag na, nej paub los nej pom los? Dag nej npaum na, cov tshuaj no tseem dag rau nej kom nej noj thiab. Maum Yias, koj yuav lom peb cov kwv tij Hmoob kom tuag kom tag los cas na? Ha, nej ntsia cov tshuaj no na, Meskas twb ua ntawv tawm kiag, nej tseem noj thiab, nej puas ntshai na? Nej puas ntshai na? Tej tshuaj no mas kuv hais rau nej no, kuv hais rau nej paub no, tej tshuaj no tsis tau txhais tias koj noj kiag koj yuav muaj mob tam sim koj tuag tam sim, nws tsis yog li ntawd. Vim tias lawv muab tej yam khoom uas tsis raug txoj cai coj mus sib tov sib do nyob rau hauv yom, ces yam khoom no nws me me xwb yom, nws me me nyob hauv ces yog koj haus ib hnub, koj haus mus rau ib lub hlis, koj haus mus rau ib lub xyoos, koj haus tas li tas li na, ces mam ua mob rau koj, nws zoo li ntawd na. Tsis tau txhais tias haus kiag tuag kiag, haus kiag mob kiag, tsis yog no. Nej txhob to taub yuam kev tias yog li ntawd no, tsis tuag, nej haus nej yeej tsis tuag li os. Tab sis nws maj mam mob li kuv hais ntawd na. Nej tsum nkag siab kuv cov lus kuv hais no, nws maj mam vim tias lawv tso me me rau hauv xwb na. Ces yog koj haus tsheej niag tsheej xyoo ces koj yuav tsum ua mob. Qhov no na cov nej pheej nyiam yuav tshuaj, nej pheej nyiam yuav tshuaj yuav khoom online hauv Facebook lawv tuaj qw, nej pheej nyiam nyiam mus yuav na. Nws tsis yog tuag tam sim na, lawv tsis muaj ib co tshuaj lom es tso koj tuag tam sim ntawd na. Ua ntawd ces lawv mag ntes lawm. Nej nco ntsoov lo lus tias tshuaj yog dab tsi? Tshuaj na, tshuaj ces yog tshuaj mos, tshuaj noj mos, tshuaj noj dab tsi? Yog lawv paub tov, lawv tov zoo tov haum ces koj noj tsis ua cas no, lawv tsis paub tov, tov tsis zoo tov tsis haum ces koj noj ua rau koj muaj mob, ua rau koj tuag tau, ua rau koj ua mob cancer tau, ua rau koj ua tuag tes tuag taw tau, ua rau koj muaj me nyuam, koj tus me nyuam hauv koj lub plab nws yug los tsis pum ib puas tau na. Qhov no peb thiaj tias tshuaj, lo lus tias tshuaj yuav tsum txawj txawj tov raug kev raug cai na. Kwv tij Hmoob na, kuv pab nej npaum no yog nej tsis mloog thiab ces pab tsis tau nej na. Nej ceev faj tshaj plaws na, tus Maum Yias no pab pawg na. Nej pom hnub no kuv muab ntawv pov thawj rau nej saib tag nrho na, hauj lwm qab rooj xwb no, kom nej nkag siab li ntawd. Yog nej cov uas nej tsis ntseeg kuv es yog nej cov nyob rau sab teb chaws Amelikas los Nplog los Nyab Laj kav liam, nej cov paub paub ntawv Amelikas no yom, uas nej cov uas meej pem thiab txawj ntse yom, nej mus muab tus number no no, ok, number case no yom, RG14747245, nej coj mus nrhiav nyob rau hauv lawv lub website hauv no no. Tus number no, tus number lawv sib foob yom, ok. Lub website lub no no, nej mam mus saib txoj cai hauv no no, ok. Cov ntawv no nej mus nyeem no lub website no no, OAG yom, dot CA dot COV bla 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 bla, ok. No xwb mas, ntawv nyob no tag nej mam mus nyeem mas, nej mam mus nyeem na. Ntau li ntau, kuv tsis muab hais ntau, kuv tsis muab nyeem thiab tsis muab rau nej, yuav tso nej saib tag tag vim tias ntau dhau yom. Nej mam mus nyeem, nej mam mus saib na, ok. Nej mam mus nyeem hauv no na. Ces tos kuv hais ntawd rau nej, tos kuv tuaj hais, kuv yeej paub txhua yam tag na, kuv twb tias kuv paub tag no na, kuv tsis tau hais xwb na. Dag ntau tus Maum Yias vuab tsuab pog lim hiam no dag ntau tsav ntau yam, cov tshuaj los dag, nyiaj los dag, Dag ntau yam na, tus pog Maum Yias txoj kev qias neeg na, kuv tsis tau tag os, kuv tsis tau tso tseg os, tos na. Peb nyuam qhuav ntshe nyuam qhuav twb tsis tau txog nrab na, twb tsis tau txog nrab, peb tseem lom zem ntxiv na. Ok, tos na, tsis tau txog nrab os, tej zaum ze nrab thiab los tsis tau txog thiab. Kuv tseem tuaj hais ntxiv na, hais txog lawv tias tshuaj noj kom yuag noj kom sexy. Qhov no kuv mas hais rau lwm yam, noj kom yuag noj kom sexy ces kuv pom tus Maum Yias no lawv qhab nab tej tug, Maum Yias, xu siab dhau, koj cov tshuaj noj kom yuag noj kom sexy no kuv pom koj cov qhev na, tej tug zoo kuv tus Maum Npua twb zoo muab tua noj peb caug no. Kuv mas hais rau lwm daim, kuv mas hais rau lwm daim na, ok. Ntawm no kuv hais txog lawv txoj kev dag qab rooj ces qhov no na, qab rooj qhov no na, ok. Es txij hnub no mus tom ntej, nej tsis txhob rau tes rau tus Maum Yias vuab tsuab no ntxiv li na. Txhua yam dag nej tag nrho na. Tos nej pheej tsis to taub hais tias ua cas tus Maum Yias vuab tsuab no tsis pub nej thaij video, tsis pub nej tso lub npe ntawm lub tuam txhab no tawm, tsis pub cov tshuaj ntawm lub tuam txhab no tawm. Vim hais tias txhaum txoj cai nyob rau lub xeev California tam sim no lawv tseem hais plaub tsis tau tag lawm. Ces tseem nyob tom chaw hais plaub na, twb rov qab coj los muag na, ces txhaum cai na. Yuav tsum hais plaub tag nom tswv tso cai mas muag thiaj li tsis txhaum cai os. Tseem sib foob tseem hais tod tias lawv tias no, cov tshuaj no kuaj lawm tsis phas tsis pass no na, tseem hais na. Es lawv cia li muab nyiag muag rau nej, lawv cia li muab lub npe no dag coj los thaiv ntsej muag ua luam rau nej na. Qhov no na dag loj npaum li cas. Maum Yias, Maum Yias, koj thab ncaj tej me nyuam baby na yuam kev lawm dab yus na, you know, koj paub los, yus tsis paub ais a, I know me nyuam yaus a, I lub hlwb yus zoo, you know, yes, ok, no, yeah. Ok, ces kuv xaus kiag rau qhov no nej na, xaus kiag rau nej. Peb mam sib ntsib lwm daim na, kuv xaus qhov no nej. Nej nco ntsoov thaum twg tus Maum Yias vuab tsuab no lawv pab pawg tawm tuaj ntxias nej, nej muab lawv cov lus kaw no xa rau kuv no, tawm tuaj ntxias nej kom nrog lawv ua hauj lwm na. Nco ntsoov qhov no, nco ntsoov no, txhua leej txhua tus nco ntsoov, lawv dag 100 feem pua li no. Kuv muaj pov thawj txaus li nej pom no txaus heev li na, tseem muaj ntau tshaj thiab, kuv mam maj mam tso tuaj. Ces nej nco ntsoov muab tus Maum Yias vuab tsuab no pab pawg lub suab kaw xa rau kuv na, kuv yuav rhuav cov no mus. Yog tias tus Maum Yias no tsis tawm tuaj thov txim tias nws tau dag lawm na, kuv yuav rhuav mus kom tag tiam no na. Maum Yias koj hnov kuv hais los, kuv yuav rhuav koj kom tag tiam no, tag tiam koj thiab kuv no. Ok, hnub koj tsis xav kuv rhuav koj lawm, koj tawm tuaj ua ib daim video thov txim kwv tij Hmoob neej tsa tag nrho hais tias koj yeej tau dag lawm muaj tseeb li kuv hais no na, koj yuav tsum hais lo lus no. Thov txim xwb kuv tsis yuav na, koj yuav tsum lees koj txoj kev txhaum tias koj yeej dag no mas kuv thiaj yuav no, ok. Ces nco ntsoov na, thaum twg tus Maum Yias vuab tsuab no lawv pab pawg tuaj ua video, tsis yog, tuaj ntxias nej kom nej nkag lub tuam txhab no, nej muab thaij na, thaij cov suab, nej noog na, noog ub noog no kom lawv hais lus seb lawv dag nej li cas na, ces nej muab cov suab no kaw cia zoo ces nej muab xa rau kuv, kuv muab lawv rhuav. Ho yog tias thaum twg tus Maum Yias tuaj cem nej yog, tus Maum Yias lawv pab pawg tuaj cem nej cov uas nej twb nrog dua lawv lag luam los na yog es nej tawm tag nej tsis ua na, es nej muab xov xwm rau kuv na es lawv tuaj cem nej na los nej muab kaw ib yam nkaus li, kaw ib yam nkaus no. Tam sim no pab no na, lawv khiav nkaum qhov av zoo nkaus cov me nyuam nas tsuag xwb na. Lawv khiav nkaum qhov av xwb na, lawv tsis muaj peev xwm hu tuaj cem nej, hais nej li na. Lawv hu tuaj cem nej tias haj yam zoo xwb mas kaw kiag rau kuv xwb na, yog li cem nej na kaw kiag rau kuv, sau ntawv cem los xa rau kuv tib si li, ok. Li no xwb na, peb mam sib ntsib dua na. Maum Yias, Maum Yias vuab tsuab qias neeg, kuv mam li ntsib koj dua lwm zaus na, pog vuab tsuab. Pov thawj txaus mus no nej cov pheej mus yaim yaim Maum Yias pob tw na, nej cov no ces kuv hais ncaj tias nej khiav nkaum tau na, ok. Pov thawj txaus npaum li no rau nej na, nej dig muag los cas na. Tsum no kwv tij no. Tshuav ib qho thiab, tshuav ib qho me, kuv mam xaus kiag, yuav xaus los tsis xaus li, xyov cas ntau tsav ntau yam li. Cov package yog nej pom na, cov package muaj xwb no yom, nws muaj ntau ntau qhov yom, muaj li uas ntau ntau tus nqi na, kuv muab qhov piv txwv no, no yog kiag lawv lub website os. Nej pom saum no yom, nej pom saum no na. Your how, your hair, your who, your how, your hair. No no, ok, no no, saum no no, saum no, nej pom saum no no. Thiab qhov no yom, nej pom kiag yog kiag lawv lub website no. Cov tshuaj no yog cov tshuaj kuv hais rau nej tias lawv tab tom foob tsis raug txoj cai ntawm lub xeev California na, tim Meskas no na. Es nej yuav cov tshuaj no coj mus muag na, txhaum cai no, nej ceev faj txhaum cai no. Nej tsis txhob cia siab tias nej yuav coj mus muag, coj mus tus no noj haus, lawv muaj teeb meem tias nej mag ntag ho. Cov no na cov txhaum cai no nej pom los? Cov no ces yog cov lub website no ua mos, nej pom los ne? Tib co no xwb mas nej puas pom na? Lawv coj tuaj qw rau nej na, thaum lawv tuaj ua laij tuaj muag rau nej na, tib co no xwb na. Nej nkag mus lub website ne, nej tsis pom saum no los twb sau li cas? Yog howyouhatyouwho.com no ne. Qhov no ne nej pom los? Kuv mus tshawb zoo tshawb tob npaum no rau nej na. Nej twb tsis mus tshawb, kuv mus tshawb rau nej na. Tsim nyog mas nej muab nyiaj hli kuv noj lawm yom. Tab sis kuv tsis yuav, kuv tsis yuav, kuv yeej txwm pab tib neeg no, kuv tsis yuav tej nyiaj no xwb, kuv tsis yuav na. Nej muab los kuv yeej tsis yuav li os, hais ncaj, nej muab los kuv tsis yuav na, hais ncaj nej, kuv zoo no na. Kuv pab ces kuv pab dawb dawb. Ces nej ntsia no, nej tsis txhob mus yuav lawv cov niag tshuaj package 500, 600, 1200, 2000 tawm, 4000 tawm. Cov tshuaj na na, txhaum cai na, li cov ntawv puas tag kuv muab nej saib ntawd na. Kuv hais raws nkaus cov ntawv na na, tsis yog hais tias kuv nyob nyob kuv lam tuaj mus hais tias txhaum cai npaum ub npaum no. Kuv yeej nyeem cov ntawv tag puas tas ntawd kuv thiaj hais tau os. Tsis tau tias kuv lam tuaj mus hais no, kuv tsis lam hais no, kuv tsis muaj pov thawj no, ok. Kuv hais raws kiag cov ntawv uas lawv sib foob ntawd no. Thiab nej puas paub vim li cas? Vim li cas tus maum Yias Vuab Tsuab tus pog dab Ntxwg Nyoog no na, nws tsis kam xa nej cov tshuaj rau nej li? Xa tsis tau, xa tsis tau, xa tsis tau li cas na? Kuv twb xa tau na. Xa khoom mus Thaib mus Nplog mus Nyab Laj qhov twg kuv xa tau na, cas tus maum Yias Vuab Tsuab no ces xa tsis tau? Qhov tseem ceeb tshaj plaws no, cov tshuaj no nws paub tias txhaum txoj cai tam sim no na. Txhaum cai na, lawv tsis tso cai muag na, ces nws tsis muaj peev xwm xa los rau nej. Yog nws xa ces nws xa ib lub ob lub me me rau nws cov neeg qhev tim Nplog tim Nyab Laj li ntawd xwb. Ho kom nws xa tsheej package li no na, nej puas pom na, piv txwv tias qhov package na 3000 dollar na, ntau mus no na, es nws muab qhwv xa los na, lawv kuaj tau ces teeb meem loj vim tias txhaum cai cov tshuaj tam sim no na. Lawv tsis tso cai muag no, qhov no nws tsis xa rau nej thiaj dag nej ib zaug dhau ib zaug na. Nws dag nej tias vim qhov no nws yeej paub tias txhaum txoj cai nws thiaj tsis kam xa tawm li. Ok, ces nej tsum no yog cov tshuaj no xwb no nej ceev faj no. Maum Yias pab pawg tuaj qw nej tias tshuaj noj kom yuag, noj kom xib, noj kom tsis muaj mob muaj nkeeg ntuj. Noj ntau pliag ces nej tseem mus paj twg lag ua ntej. Li no xwb no, cia lwm yam kuv muab tseg cia hais rau lwm daim video tom ntej. Nco ntsoov txhua yam kuv qhia nej no, nej ceev faj nej txhob raus tes xwb mas, txhob raus tes ceev faj tsum no xwb mas, tseeb tsis tseeb tseeb npaum no xwb mas.